Video cari kaham jotono ane video katana jotono lam suka angkang balok khajia balok suka tini se tai sa balok khajoga nai tungdi palen je paithak jora so esa tai bonong bagai video kaham to na bagai ang sai tungnai tabo kai chu chera ro bol thung mani nai bagai phaisa bajak chera ro bol thuin tongo nai kiri khela ro thuin tongo chera ro o nai bagai phajak out so rong lang bir bungta pirin kuma tau rong ka kakai nung di punai cakai nung di punai tai ma sempurna nai tong tabuk sok kapunai bo bong ka roton dit pra tabuk sok kapuna nai tongo hai nai tong di soisak bu mandia tai ma sempurna nai tong tabuk Bokisi, hawa tak kayo. Salbo thangka ngai tabo sal thangra kita duana beragana hin phaimani duana kita beragana